mba'éichapa sãmbyhyharakuéra, mbo'ehára, temimbo'ekuéra Ateneo de Lengua y Cultura Guaranimegua, jepémo jahasa asy'imi hína tekotevẽ ñanembarete, pe pu'aka jaguereko ñande peteĩteĩ, upévare ajerure peẽme ani hag̃ua pene kangy ha jaha hag̃ua heseve tenonde gotyo. Ñasẽta hína kóvagui mbeguekatúpe ha oñondivepa. Upe aja ñamba'apóta ñande róga guive ha jajapóta tekotevẽmía guive ikatu hag̃uáicha ñañembokatupyry porã, ñañemoarandu porã. Ateneoháicha heta mba'érema jahasa ha opavavégui ñaneapysẽ ñasẽ heseve tenonde gotyo. Aníke peñeme'ẽ, aníke penekane'õ, jaha heseve tenonde gotyo, namombyryvéima. Osẽ jeýta pe kuarahy ha opavavépe g̃uarã ha jajojuhu jeýta, jajohecharamo jeýta, ñañomomba'eguasu jeýta. Pu'aka mbarete peẽme.